Entonces ñamoñepyrũse pe primera parte, Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ñamomba'eguasu Jehovápe umi mba'e ja'éva rupive ha ñande py'apýpe. Opyta hermano Lucio Talavera. Ñe'ẽme, ñamomba'eguasu Jehovápe umi mba'e ja'éva. Muy bien. Peẽpa o ndapendegustáipa teatro. De seguro ohóva upépe ohecháne mba'éichapa pe teatro-pe oje'actua. Oĩ sapy'aitépe oĩve oactuakuaaitereígui ogueroviakaite ndépe oactua lája. Ñanemyasẽma voi katu. Ótro katu oñemociona ha ovy'a ojepopete. Teatro. Ha upéi osẽ upéi he'iháicha se levanta el telón ha osẽ upéi la artista he'i solo fue una actuación. Serápa en sentido espiritual ikatu upe oiko nderehe, ñanderehe? Tal vez hatã japurahéi, japurahéi porãiterei. Texto bíblico clave respuesta ñame'ẽ. Buen discurso. Pero se cierra el telón la Salón del Reino-pe ha mba'etekóva. Serápa aha'eína pe artista-icha? Jehovápe g̃uarã ndaipóri actuación. Jehovápe g̃uarã ndaipóri palabras, emociones opilla'ỹha. Upévare ko téma iñimportanteterei. Ha ko téma rupive Jehová ome'ẽ peteĩ advertencia de peso. Mba'épa upéva? Jahechamína mba'épa oiko va'ekue en el tiempo del pueblo de Jehová, tiempo de Judá, mba'épa he'i va'ekue Isaías. Ikatúpa jaleemi Isaías capítulo 29, versículo 13. Isaías capítulo 29, versículo 13 he'i, Jehová he'i, Ko pueblo ningo he'ínte oñemoag̃uiha cherehe. Ha'ekuéra ijurúpente chemomba'eguasu, péro ikorasõ katu mombyry oĩ chehegui. Ha'ekuéra cheadora gua'u, péro osegi umi kuimba'ekuéra omandáva. Ajépa ke de péso. Serápa upe tiémpope guare okambia upérõ guare por más ke esta advertencia upérõ guare? Lastimosamente nahániri. Osegi con la rutina de upérõ guaréiti hasta inclusive los judíos religiosos he'i ijehekuéra ha'ekuéra iñaranduetereiha. Hasta inclusive omboliga ponói hag̃ua ojapo la Jehová he'íva. Ajépa itristete ikatu hag̃uáicha aja omboyke pe añetegua. Ha ndaha'éi upe año, áño después Jesús tiémpope guaréi pe contexto upéva iñinteresante upérõ oĩmbaite. Oĩmbaite la idiscipulokuéra, oĩ la gente entero mba'e, y solamente peteĩ Ndojepohéi porãigui upéva ha'ekuéra upéva ko jaleemína upépe upe Jesucristo mba'épa he'i chupekuéra. Tiempo upe rire, mboy tiempo rirépa upéva. He'i Mateo capítulo 15, versículos 7 a 9. Jaleemíma Jesucristo mba'épa he'i akue a los fariseos de aquel tiempo. He'i, Ajépa penerovamokõiete, Ñandejára he'i porã va'ekue voi penderehe proféta Isaías rupive. Ko'ã hénte ijurúpente chemomba'eguasu, péro ikorasõ katu mombyry oĩ chehegui. Ha'ekuéra omoĩ umi héntepe osegi hag̃ua umi kuimba'ekuéra omandáva. Upévare reiete cheadora hikuái. Ajépa ipohyiete avei. Ipohyiete avei ha'ekuéra peteĩ costumbre hasta inclusive he'i pete ndojepohýi porãi gueteri omboyke hasta inclusive mba'éichapa peteĩ cuidado de los padres. Upéva hína la upéicha rupi Jesucristo he'i chupekuéra, Omomba'eve pe jepohéike la ajépa tuichaite okambia chuguikuéra la he'i lája chupekuéra Jesús. Entonces, mba'épa he'ise la tova mokõi? Jesucristo he'i chupekuéra péicha. Upéva he'ise hína ohechakaséva peteĩ persona ha'e ndaha'éiha, algo que no es ja'e alguna vez. Ha ajépa ipohyiete umíva. Serápa ñande ikatúpa oiko ñandereheve algunas veces? Ápe he'i ikatuha. De manera que iporã cada uno jajoautoexamina, jajepy'amongeta mba'éichapa hína che aadora hína. Ko'ag̃aite Jehová he'írõ, arevisamíta ne korasõme mba'épa oĩ. Mba'etekópa cada uno, mba'etekópa che korasõ hína Jehová ohecha. Mba'etekópa hína ñande korasõ. Por más que ñañeha'ã algunas veces, ajépa ijetu'u algunas veces ikatu hag̃uáicha, pero lo, lo, lo importante es que Jehová ndojeruréi ñandéve perfección en ningún momento. Pero sí oha'arõ ñandéve peteĩ adoración ipotĩva. Upévare ekapadete jajapo ko Romanos capítulo 6, versículo 17-pe he'íva. Jahechamína mba'épa he'i. Romanos capítulo 6, versículo 17, mba'épa la punto upépe. Romanos capítulo 6, versículo 17 he'i, Jaagradece Ñandejárape, porque peẽ ha'e va'ekue pekádo rembiguái. Péro ko'ág̃a peneñe'ẽrendu pende py'aite guive ha pesegi meme umi enseñánsa Ñandejára ome'ẽ va'ekue peẽme. Iñinteresánte, español-pe he'i pe Péro ko'ág̃a peneñe'ẽrendu pende py'aite guive he'i he'i upépe se hicieron obediente de corazón. Mba'épa la he'iséva ko'ápe? Obediente de corazón. Bueno, upépe he'ise hína el apóstol Pablo he'ise que no solamente oime oĩmba jave, ñaĩmba jave peteĩ lugar ñanderechahápe ñande jajapo la Jehová he'íva. Ha ñanañohápe ñaĩva. Jajapo iñe'ẽ upépe he'ína la obediente de corazón. Por ejemplo, peteĩ ejemplo ko'ápe pe ikatu pemoĩmi pe imagen ikatúramo. Jahecháva pe imagen-pe. Plataforma-pe seguramente ha'e hína ombo'e sobre la adoración en familia. Pero serápa ha'e la ombo'éa ojapo? Serápa ha'e obediente de corazón? Ajépa ã cosa ekapadete aja jajepy'amongeta ikatu hag̃uáicha Jehová ñandeguerohory. Pépe pe hermano oñe'ẽhína sobre la obediencia, sobre la Jehovápa mba'éicha mba'épa la ovalora, de manera que iporãitereíta ñamoĩ en práctica lo que enseñamos. Ajépa iñinteresante. De manera que, hermanokuéra, ikatuete hína ha'eháicha nde, Jehová ndojeruréi ñandéve hína perfección. Ojeruréne ñandéve peteĩ he'iháicha ñande ko'ápe el apóstol Pablo, que seamos obedientes, pero ñane korasõite guive, en todos los sentidos. De manera que igustoiterei péicha jahecha ajépa ikatu hag̃uáicha avei ñande ha'eháicha, personalmente, en familia, ikatu hag̃uáicha jajoautoexamina, ikatu hag̃uáicha ko'ápe oguerohory haguéicha el apóstol Pablo ikatu hag̃uáicha ser obediente de corazón a Jehová. Muchas gracias, hermano Lucio. Avei pe nde parte porãitere avei. Muchas gracias. Jahasase ko'ág̃a pe parte número 2 Oroku'i oĩva la Bíbliape, oparã jaheja cargo hermano Gustavo Salinas. Mávapa ikatu oñeñepyrũ hag̃ua ko parte? Olee ñandéve pe libro de Isaías, capítulo 28, versículo 7. Hermana Gloria. Ha ko'ã hénte oho vaipa avei pe víno káusare, umi vevída ombovava chupekuéra. Umi saserdóte ha umi proféta oho vaipa pe vevída káusare, ndaikatúi ni opensa porã hikuái. Ho'u haguére umi vevída ovavapa hikuái. Umi visión ogueraha vaipa chupekuéra, upéicha rupi ndaikatúi ohusga porã hikuái. Muchas gracias, hermana Gloria, nde lectura porãre. He'i pe porandu, he'iháicha ko texto, mba'éichapa jahechava'erã pe bebida? Hermana pastora. Ha heta hendápe, por ejemplo, ndojehechavaíri la oje'u la bebida ha si algunos ho'u cada día. Pero Jehová he'i ñandéve la serápa pe persona upéicha ho'uetereía hína oñeñandu porãta, oĩpa consciente la he'íva. He'i que no. Katu oñeñandu vai, oñetambalea, ikatu ho'a ha mba'éichako upéicha oĩ porãta ajépa. Upéva Jehovápe ndogustéi la ndajahecháiramo la con equilibrio la bebida. Ajépa upeichaite, hermana pastor. Muchas gracias. Hermano Antonio Ayala. Ymave la gente opensa ha he'i py'aguasurãnte he'i, teĩ uno dos tragos he'i, péi ja osegíma ja, pero añetehápepa ñanembopy'aguasu? Nahániri, sino que ñane ombyaíma ñandehegui la ñane forma de pensar ha al final ni nañantendevéma la jajapóva la ja'u ja'urasáramo la bebida. Ajépa, upeichaite hermano Ayala. Pe siguiente porandu he'i, Mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Hermana Cintia. Isaías 28, 26-pe aaprende ke Jehová ñandekorrehi jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Upévare ikatu oipuru ñande rreunionkuéra, pe adorasión matutína ha ñande lektúra de la Biblia ñande estúdio personál rupive. Upévare aipuruse ko'ã ajúda Jehová ome'ẽva chéve ikatu hag̃uáicha pono asẽ pe tape porãgui. Ajépa. Muchas gracias, hermana Cintia. Hermano Sebastián. Pe texto de Isaías 28, versículo 10, he'i péicha, oipuru peteĩ expresión aja, he'i mandamiento ha mandamiento, ley ha ley. Entonces la información ahí menciona que los religiosos judíos usaban esa expresión y parece que en el hebreo original era una rima que comparaba con un cuento infantil, ¿verdad? Entonces, ellos decían eso como en forma de burla, ¿verdad? No tomaban en serio lo que Isaías estaba diciendo. Ah, la misma cosa Jesús, Jesús tiempo pues, había ya. Y con nosotros también pasa lo mismo. Hay gente que no quiere escuchar, pero podemos seguir el ejemplo de Isaías y el ejemplo de Jesús también y continuar predicando igualmente. ¿Verdad? Muchas gracias, hermano. Hermana Amelia. En Isaías 28, 1 al 6 está hablando como Jehová anuncia que Israel caería entre alguien fuerte y poderoso que es el ejército asirio. Pero también dice que ese día Jehová de los ejércitos se convertirá en una corona gloriosa y en una hermosa guirnalda para los que queden de su pueblo. Esto significa que Jehová se va a encargar de los que sobreviven fieles. Y hoy día también es muy animador saber que los juicios de Jehová nunca va a dejar al justo sin esperanza. Ha péa chemokyre'ỹeterei aikuaávo que Jehová ocumpliha la oprometéva en el, en muy poco tiempo los justos van a ser lo que van a sobrevivir aquí en la tierra. ¿Verdad? Muchas gracias, hermana Amelia. Hermana Monse. Chegustaiterei ningo Isaías 29:8-pe. Pépe chemopensa, moõguipa hína aheka hína pe satisfacción ha seguridad. Si aconfía en cosas falsas, promesas vacías o expectativas humanas, ha'éta como soñar, parece real pero en realidad nañanemonyhẽi. Upévare siempre jaconfiava'erã Jehováre, porque ha'e ikatúta ome'ẽ ñandéve pe satisfacción de verdad a nuestras necesidades espirituales ha ndaha'éi umi mba'e oprometéva ko mundo. Ha ha'e katuete ome'ẽta ñandéve umi mba'e ñande añetehápe okonveníva. Ajépa. Muchas gracias, hermana Monse. Hermana Jazmín. Talavera. Ha Isaías 28, 5 y 6 ohechauka hína Jehová siempre oactuaha con justicia, porque aunque ha'e ymave ocastiga va'ekue pe pe nación de Israel-pe naiñe'ẽrendúi rupi, Jehová ocuida umi isiervo si ifiélvape chupe. Péva chembo'e ke ikatu ajerovia Jehováre ha ha'e ojapoha entéro mba'e con justicia, ha núnka ndadudaiva'erãha umi consejo térã instrucción ome'ẽva iñorganización rupive, sino más bien che cheñe'ẽrendúrõ ha'e katuete oñangarekóta hína cherehe. Ajépa, muy buen punto para hermana. Hermano Gerardo. Isaías 29, 20 he'i que ndaiporimo'ãvéima umi hapicháre operhudikáva, avei oñemomba'eguasúva, avei he'i que oñehundíta ko'ã. Péva chemopensa porãiterei porque Jehová opromete péva. Ha péva akompartise avei predicación-pe la gente ikatu hag̃uáicha ko'ã ndaiporivéi vove jaiko hag̃ua py'aguapy. Ajépa, peichaite hermano Gerardo. Muchas gracias. Hermano José. Isaías 29, 19 he'i Jehová rupi umi hénte iguénova ovy'áta. Ha oho muy relacionado ñande texto del año, ajépa la umi ohechakuaáva oikotevẽha Jehová raẽite ovy'áta. Ha péva chemopensa realmente porque desde que che aservi Jehovápe, ajépa la vy'agua Jehovágui impresionante. Ha péva chemopensa que ko mundo ofrece chupe vy'a japu, pero en realidad ndaha'éi upéicha. He'iháicha ko texto, ñakonfiávo Jehovápe ha siempre ñaime ijykerete ha ñaaprendeháicha ko día-pe primera parte, jaservívo Jehovápe de corazón completo, ñanefirma chupe upépe oĩ la vy'a realmente. Ha péva chemopensa pe texto. Ajépa, oikoite upéva, hermano. Muchas gracias. Hermano Lucio Ramón. Isaías 28, 27 ohechauka mba'éichapa Jehová oiporu la disciplina. Siempre ha'e oiporu mborayhúpe. Ndaha'éi omoñeñandu vai hag̃ua su siervo, sino oipytyvõ chupekuéra ikatu hag̃uáicha oho en el camino correcto. Ha upéva chemopensa avei ko'ág̃a Jehová siempre umi sugerencia ha avei umi nuevo cambio omoĩva, mba'éichapa jahecha va'erã umi oñenohẽvape, mba'épa ikatu jajapo ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha ojey Jehovápe. Entonces añeha'ãrõ areko el mismo forma de pensar, añeha'ãta apensa porã hesekuéra ha ikatu hag̃uáicha avei che ajapóva rupive oipytyvõ ikatu hag̃uáicha ou jey Jehová pueblo-pe. Muy bien, muchas gracias, hermano Lucio. Hermana Vareiro. Isaías 28, 29 he'i que umi mba'e Jehová ojapóva iporãiterei ha siempre osẽ porã. Ha upéva ikatu ñande ñakomprova jastudiáramo iñe'ẽ ha jajúramo reunionhápe. Péichamante ñañebeneficiáta porque Jehová oipota ñande oiko ñandehegui peteĩ persona inteligente. Quiere que usemos nuestra capacidad de pensar. Ha upe jajapórõ upéva ikatúta ñakomprova que siempre ha'e he'íva osẽ porãta. Muchas gracias, hermana Vareiro. ¿Un comentario más? Hermana Egle. El 28:16 oñe'ẽ Jesúsre, omencionávo pe ita principal ha en el tiempo de Jesús umi líder religioso orrechasa chupe. Ha ko tiémpope upéichante avei por las cosas ojapóva umi religión orrechasa Jesúspe. Péro he'iháicha pe última parte umi ojeroviáva hese ndokyhyjemo'ãi. Ñande kásope ñande jaikuaa la Jehová ojapótava Jesús rupive kómo rréi la irréinope. Entonces siémpre amombaretévo la che jerovia en el Rréino ikatúta avy'ave ha ndakyhyjemo'ãi he'iháicha pe téxto. Muy bien, muchas gracias, hermana Egle. Muchas gracias enterovetépe pene comentario porãre. Gracias avei Gustavo, katu haguére ejapo porã ko nde parte avei. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ñahenduse pe lectura bíblica de Isaías capítulo 29, versículo 13 guive 24 peve. Ha upearã ñahenduse hermano Buenaventura Jaharípe. Jehová he'i, Ko puévlo ningo he'ínte oñemoag̃uiseha cherehe. Ha'ekuéra ijurúpente chemomba'eguasu, péro ikorasõ katu mombyry oĩ chehegui. Ha'ekuéra cheadora gua'u, péro osegi umi kuimba'ekuéra omandáva. Upévare che ajapóta heta mba'e tuichaiterei reíva ko puévlo kóntrape. Hetaiterei mba'e osorprendétava la héntepe. Ahundíta umi mba'e oikuaáva umi iñarandúva. Opytáta tesaráipe umi ha'e ontendéva umi iñarandúva. Oĩ niko umi ohóva mombyry oplanea hag̃ua umi mba'e vai ndoipotáigui Jehová ohecha chupekuéra. Ojapo ivaíva pytũguýpe ha he'i hikuái, Avave niko nañanderechái. Máva piko oikuaáta la jajapóva hína? Ko'ãichagua hénte heta ohasa asýta. Ivaieterei niko la peẽ pejapóva. Mba'éicha piko pe ñai'ũ oñekomparáta pe alfarérore? Peteĩ peteĩ mbayru ndaikatúi he'i ijapoharére, Ha'e niko ndacheapói va'ekue. Ndaikatúi he'i ijapohare rehe, ha'e niko ndoikuaái mba'eve. Ndohasamo'ãi heta tiémpo ha Líbano oikóta peteĩ yvy, peteĩ yvy oprodusi porãva ha pe yvy oprodusi porãgui oikóta peteĩ ka'aguy porã. Upe díape umi umi ohendu'ỹva ohendúta olee jave pe lívro ha umi siégo osẽta pytũguýgui. Osẽta umi lugár ndaiporihágui lus ha ha'ekuéra ikatútama ohecha. Jehová rupive umi hénte ivuéno opytáta, Israel Jára rupive umi imboriahúva ovy'áta, pórke ndaiporimo'ãvéima umi ojahéiva hapicháre. Oñehundíta umi hénte oñemomba'eguasúva ha enterove umi oikóva operhudikasénte hapichápe. Oñehundíta avei umi ijapúva ha oheja vaíva umi hénte inoséntepe. Avei umi omoĩva trámpa oity hag̃ua umi defensór oĩva siuda rokẽme. Ha umi ijapúva pono ojejapo hustísia pe ivuéno rehehápe, enterove ko'ã hénte oñehundíta. Jehová pe osalva va'ekue Abrahánpe he'i ko'ã mba'e Jacob familiarépe, Jacob puévlo ndoikomo'ãvéima oñemotĩ. Ha hova mokõi mokõi ndoikomo'ãvéima oñemorotĩmba ha ha'ekuéra ohecha vove ifamiliakuérape omomba'eguasúta che réra. Che niko ajapo va'ekue avei umi ifamíliape ha'ekuéra omomba'eguasúta Jacob Járape. Oñemomba'e oñembo'ýta Israel Jára renondépe ha orrespetáta chupe. Umi ojei va'ekue pe tape porãgui upéi iñarandúta, ha umi yma ojekeha va'ekue ojekeha va'ekue jepe oaseptáta umi instruksión. Muchas gracias, hermano Buenaventura. Iporãiterei la nde lectura. Rodisfrutaiterei porque relee syryrýpe. Ha igustoiterei ñahendu la nde lectura. Nde remba'apo hína kuri pe lección dos ñande folleto ñambo'e porãve hag̃ua, eñe'ẽ reñemonguetárõguáicha nde rapichándi. Ahora peteĩ lectura jave mba'éicha ikatu jajapo. Pe nde rejapo haguéicha, Porque oĩ heta oñe'ẽva, pe relato, Jehová ojapo algún porandu. Ha chegustaiterei porque elee jave la Biblia térã peteĩ publicación he'i eñeha'ãva'erã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryrýpe. Ha jahecha mba'éichapa nde relee porã syryrýpe, porque entende porã la nde lectura. Upévare oikoite. Igustoiterei hermano Yari. Muchas gracias mante. Entonces ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte ñande reunión, ñambo'e porãve hag̃ua. Entonces pe punto 4 ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, jahecháta mba'éichapa ikatu japredika oimehápe. Ha upéva ojapóta hermana Sofi ha hermana Gloria Díaz. Señora, ho'a ndehegui nde cosa. Ah, mba'éna, gracias mante. Sa'íma oĩ ko'ág̃a peichagua persona ndéicha iñhonrada ha irrespetuosa. Nde piko ko ipiguánte? Sí, che ha che familia reko ko'a rupínte. Ah, qué bueno. Che ha che ména nda'aréi rova hague ko lugárpe. Ha heta mba'e ijetu'úiti oréve hína ndoikuaapáinte la lugar. Ha ha'eháicha nde avei ndaiporivéi rupi ko'ág̃a la confianza, avei persona iñhonrádava, heta mba'e ijetu'u oréve. Sí, roentende ha la mente ijetu'u la javaramóramo aja. Ha ndeikuaáke la Biblia orepytyvõ ikatu hag̃uáicha ore honrado ha avei rorespeta. En serio, ha hi'ã entonces enterove ostudia la Biblia porque péicha ikatúta ñakonfia jey ojuehe ha avei oivéta heta persona iñhonrádava. Iñinteresantete la eréva chéve, péro che aháma va'erã porque che ména chera'arõ hína, porque roñekosináta hína roreko visita. Ah, ma'éna. Ha ikatu ñambosa jepi ñane número, avei neinteresavéramo ikatu hag̃uáicha emboyka che la ubicación ha péicha ñañomongetave la Biblia rupive. Oikoitéta, eanotárõ la che número ha péicha ambiéta la che ubicación hag̃ua che rogaitépe ág̃a. Muchas gracias avei hermana Sofía ha hermana Gloria-pe, porãitei la pende parte. Oñekumpli porã la pende otokava'ekue peẽme. Hermana Sofía omba'apo hína kuri pe lección 1.5 pe folleto-pe oporohayhúva, ñahendu porãkena he'i. Ha oikoite mba'éichapa ojapo Sofía ja, porque upéva rupi ikatu oikuaa mba'e témarepa oñe'ẽse pe persona ja, pe honradez. Entonces noñe'ẽiterei rupi ndojagarrapái, ikatu oikuaa mba'e témapa ointeresa. Ha upéicha avei ikatu ha'e oñemongetajy hag̃uáicha hendive en la otra ocasión, ojerure che inúmero aja, ha opyta oñemongetajy hag̃ua. Entonces oikoite avei Sofi la nde parte. Muchas gracias. Ko'ág̃a jahechase mba'éichapa ikatu jajapo revisita. Ha upearã jajase hermana Cirila, hermana Cintia Talavera ojapo hag̃ua. Muchas gracias, señora Cirila. Eju jey haguére ha iporãiterei la información reguerúva chéve. Porque ha'e haguéicha nde la otra vez hetaiterei mba'éko jahasa ko'ág̃a rupi. Ha cierto promete heta mba'e la Ñandejára, pero hi'ãnte la ko'ág̃ama ojapo la algo. Pero che upéi siempre apensa, será piko que ha'e ojepy'apy oñeinteresa ñanderehe? Interesante la eréva, Cintia, porque la este heta gente opensa avei ndéicha, porque oimo'ã la Ñandejára nopenái, nopensái voi ñanderehe, ndojepy'apýi ha upéva este hetápe peichaite hína. Ha sin embargo che aaprende kuri la Biblia rupive que si ha'e oñeinteresa ñanderehe. Ha upévare aleese ndéve peteĩ texto ko'ápe libro de Primera de Pedro capítulo 3 versículo 12 pe nahendu porãmi ko he'íva Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu chupekuéra ojerure asy jave, péro Jehová oñemoĩ umi iñañáva kóntrape. De manera que ko'ápe he'i ñandéve de que Jehová oimporta chupe la mba'éichapa ñande jaiko ha heta gente ndaha'éi voi ñane añónte. Ha entonces upévare che roanimase Cintia la próxima semana pe ajuse jey ne rendápe ahechukase ndéve peteĩ video mba'eichaitépa chéve che ayudakue Ha aime segura de que ndéve avei ikatúta ndeajuda upéva rejeroviave hag̃ua Ñandejárare. La verdad que iporãiterei pe texto releéva chéve porque realmente jahasa jave umi mba'e ijetu'úva ñane ñahendu ñaneaño. Péro pépe ahecha que realmente ha oñeinteresa cherehe ha realmente chemokyre'ỹeterei señora Cirila la eleéva chéve. Ha roha'arõite jeýta, realmente aipota jey reju. Muchas gracias avei, hermana Cirila, avei hermana Cintia. Iporãiterei avei la pende asignación. Hermana Cirila omba'apoína kuri pe lección 9.3 ehendukuaava'erã he'i. Ha upeichaite ojapo hermana Cirila ja. Gracias a eso ikatu ha'e la iñamo de casa omombe'u la oñandúva, opensáva, mba'éichapa ha'e oĩ hína. Ha ikatu oikuaa mba'e texto-pa olee avei chupe. Upéva ha'e ojapo porque pe siguiente visita-pe ojepysaka porã kuri ha ko'ág̃a ikatu okontesta pe oporandu va'ekue chupe. Entonces iporãiterei avei hermana Cirila la nde asignación. Muchas gracias lodovévape. Ko'ág̃a jahechase mba'éichapa ikatu jajapo discípulo japredika jave ogaha rupi. Ha upéva opytáta hermana Leoncia ha hermana Jazmín kárgope. Buen día, mba'éichapa señora? Buen día, iporã nde hína. Ahecha nde trabajo heta'i hína. Sí, aprovecha hína la che día libre aiménte hína che rógape. Qué bueno, ha che ko avisita aiko ko'ápe vecino-kuérape ajépa roofrece hína peteĩ estudio bíblico la persona ointeresávape g̃uarã. Añete piko, iporãite piko la pejapóva, porque che ningo areko la che Biblia pero añongatúvamo nunca ndaleéi ha aikuaa que ideprovechoha pero ndañemotiémpoi. Sí, upeichaite ha'e ikatu ahechaka ndéve peteĩ video sapy'aitemi ohechaka mba'éichapa ore rojapo la ore estudio bíblico. Sí, jahecha katu. Mba'épa epensa la videore? A la verdad que iñinteresanteterei la pejapo lája la pende estudio. Che gusta porque de manera muy sencilla pejapo avei. Sí, así mismo y ikatu avei aheja nde peteĩ folleto ág̃a neinteresáramo ikatu hag̃uáicha ehecha ajépa mba'éichapa ore por medio de este folleto ajépa rombo'e la gente-pe la oĩva la Biblia-pe ha neinteresáramo ikatu ahasa jey otro día nde nderehe odepende ajépa mba'e día ha mba'e hora-pa ikatu ahasa jey la neinteresáramo. Sí, iporãiterei. Entonces péva ha'e la peipurúva peẽ. Así mismo. Che gusta avei la gratiete avei la che rógape. Upéva avei la ventaja jarekóva porque nde rogaitépe ha'e gratis avei ajépa ha'e odepende nderehe ndéma. La neinteresáramo ikatu ahasa jey otro día ja jaanalisa hag̃ua la oĩva ko follétope ajépa. Sí, ha ikatu ko'ág̃a pe ka'aruete rupi che las 5 og̃uahẽ che rógape. Ha pe las 7 kuéra ja'íma tranquilo jastudia hag̃ua ikatu pe martes mba'e. Ah, oĩetéma upéicharõ señora ha'e ahasa jeýta martes las 7 rupi entonces ha che che réra Leoncia ha nde? Ha che che réra Jazmín. Roha'arõta entonces. Bueno, qué bueno, Jazmín, ya jatopáta upéicharõ martes las 7. Dale, oĩetéma. Muchas gracias avei, hermana Leoncia, avei hermana Jazmín. Iporãiterei la pende parte ajépa. Ohechauka mba'éichapa ikatu japredikávo ogaha rupi, jaofreséina ajépa peteĩ curso bíblico nde ejapo haguéicha directoite. Ha iporãiterei avei porque oipuru umi herramienta jaguerekóva jajapo hag̃ua ikatu hag̃uáicha la gente ohecha mba'éichapa jajapo. Ha iporãvéntema nde hermana Leoncia esegi pe lección 10.3 otokava'ekue ndéve aja. Pe hora ha pe lugar opyta porãvetahápe. Entonces ha'e ndeikuaáma mba'e díapa ha horaite. Ha pe iporã jareko en cuenta aja, peteĩ hora fijo ha peteĩ día fijo aja ikatu hag̃uáicha jajapo la estudio. Oikoitéma la Leoncia. Muchas gracias mante. Ha ko'ág̃a jahasase pe parte número 7-pe, avei jajapo discípulo. Ha upéva ojapóta hermana Egle con la hermana Karen. Muy bien, Karen. Entonces, ko'ág̃a jahecháta ko punto número 6-pe, ha'ekuéra voi ojapo la ombo'éva. Entonces, jahecha hína jahávo umi punto umi cristiano tee orekova'erã. Entonces, ñanepytyvõva japilla hag̃ua peteĩ religión ha'épa o no verdadera. Entonces, ko'ápe jaguereko peteĩ video, jahechamína. Oikoite pe video ajépa? Sí, oikoite. Entonces, jareko dos preguntas. Primeroite voi, ikatu ñambohovái mba'érepa ha'e, Tom, ou va'ekue opensa ndotopamo'ãiha pe religión verdadera. Porque jahecha que ha'e, por ejemplo, ayudase rupi la gente-pe oho ostudia pa'irã, avei oho de consejero umi monasterio-pe aja, avei oho otro religión-pe ha ndogustái chupe heta mba'e no noconvencéi chupe porque ohecha heta mba'e vai. Verdad que sí? Por ejemplo, ha'e omenciona, ha'e ohecha hague oñemo'ã hague todas las cosas ivaíva ojejapóva, ajépa. Ha mba'éichama oñeñandu upéva chupe. Ha jahecha que odecepciona voi chupe. Exactamente. Pero upe rire, alguien oñepyrũ okontesta chupe umi porandu. Upévare mba'érepa ko'ág̃a oĩ seguro otopa hague la religión verdadera. Ha jahecha que la testigo de Jehová ombo'e chupe la Biblia, ha Ñandejára ñe'ẽme ha'e otopa la verdad, upévare ha'e oĩ convencido de que ahora ya está en la religión verdadera. Verdad? Ha'e he'i oreko hague un cuaderno voi con muchas preguntas. Pero mba'éicha ha'e ohecha avei ojotrataha umi testigo de Jehová. Ha jahecha que ojotrata hikuái mborayhúpe. Upeichaite ha upéva okonvense avei. Ndaha'éi solamente he'ínteva la ojejapova'erã, sino que ojapo avei. Ha justamente upéva la Jesús he'iva'ekue. Lemína Mateo 7:21. Muy bien, gracias. Entonces, según la he'iva'ekue Jesús, mba'épa la iñimportantevéva? Ja'e jajeroviaha hese térã jahechauka? Ha jahechauka jajeroviaha hese umi mba'e ñande jajapóva rupive. Upeichaite, Jesús he'i heta ikatu he'i Señor, Señor, péro chupe g̃uarã la iñimportánteva ha'e ojejapo la Jehová rembipota, Itúva rembipota. Entonces, kóa ha'e uno, otro de los puntos ñanepytyvõva japilla hag̃ua peteĩ religión ha'épa o no verdadera, ojapópa o no la ombo'éva hikuái. El otro punto he'i ha'ekuéra ojoayhu. Entonces, jareko jey pe video. Entonces, ko videope jahecha la experiencia de ko'ã mokõi persona jepa. Entonces, mba'épa primero pe hermano Lloyd-pe omomýi opeligra hag̃ua la hekove? Ha pe mborayhu oguerekóva pe iñermánore. Upeichaite ha'e he'i sin pensar ha'e ojapo. Ha pe ótrope avei pe hermano Johansson? Ha avei upéicha jahecha que ojoayhueterei hikuái. Exactamente. Será que ha'ekuéra ojapóva ohechauka ha'eha cristiano tee? Sí. Ha upéva la Jesús he'i va'ekue voi avei. Lemína el texto de Juan 13, 34 y 35. Entonces, según la Jesús he'i va'ekue jey, mba'éichapa ojotrata va'erã la gente otro paisguápe o ipire color diferénteva la cristiano tee? Ha mborayhúpe, jahecha que no importái va'erã irreligión, ipire color térã irraza. Oĩtapa alguna diferencia o apoítapa ótrope? Nahániri. Ha será que upéva ikatu jahecha entéro religión-pe ko'ág̃a? Nahániri. Verdad que sí ñanemopensa upéva. Upévare pe última pregunta ko pártepe he'i mba'épa ojapóta umi cristiano tee oiko jave guerra, entonces si osegíramo la Jesús consejo. Ha ndoapoyamo'ãi hikuái upéva. Upeichaite. Entonces, otra de las cosas, el punto principal orekova'erã cristiano tee ha'e avei ohechaukava'erã pe mborayhu. Jahechavemína pe última pártepe. Muchas gracias, hermana Egle, avei hermana Karen. Porãiterei la pende parte avei osẽ porãiterei. Muchas gracias, mante. Hermana Egle omba'apohína kuri lección 11.3 ñande folleto-pe oporohayhúva. He'i ani eñe'ẽterei. Ha hermana Egle ojapo porãiterei, oipuru porãiterei la ñande folleto, el fin oguerekóva ha'e, umi porandu. Entonces, gracias a esas preguntas, ikatu oikuaa pe estudiante mba'épa opensa, o mba'épa ha'e oñandu. Ha oikoite mba'éichapa umíva rupive ikatu hína oguia al estudiante avei oikuaa hag̃ua mba'éichapa la religión verdadera. Ha che gusta ko pe lección-pe he'i ne estudiante ontende porã rire ae ikatu pehasa pe siguiente parte-pe. Ha upéva hermana Egle ologra. Entonces ojapo porãiterei. Ha gracias mante avei a las dos pende buena disposición pejapo hag̃ua avei ko reemplazo ko parte-pe. Muchas gracias. Entonces péicha ñamohu'ã ko segunda parte ñande reunión ñambo'e porãve hag̃ua. Entonces muchas gracias enterovete a la pene asignación osẽ porãiterei. Ha péicha avei ñande katupyryve hína ñaporombo'e porãve hag̃ua. Ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte jaiko cristiano teéicha. Ikatúpa por favor ñañembo'ymi jey japurahéi hatã porã hag̃ua Jehovápe pe purahéi 89. Jehová ovendesi ojapóvape ivolunta. Ko'ág̃a jahasase pe parte número 8. Che siempre ajapo umi mba'e ha'e oguerohorýva. Entonces ko parte-rã jaheja hermano Francisco Hermosilla cargo-pe. Pe último estudio de Atalaya jahechákuri ke Jehová omondo va'ekue Jesúspe oñembokatupyry hag̃ua oiko hag̃ua de súmo saserdóte ñandepytyvõ hag̃ua. Péro ndaha'éi upéva añónte la Jehová omondo va'ekue avei Jesúspe. Omondo chupe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ótro hendáicha. Oikóvo ichugui techapyrã, ejemplo, ñandéve guarã. Entonces, upévare justamente ñañe'ẽta. Ha umi oĩva Zoom-pe ikatu avei ohupi ipo virtual ikatu hag̃uáicha jajapo kóva porque con participación del auditorio ha'éta hína. Entonces, según Juan 8:29, mba'éicha ohechauka ñandéve upéva ja'éva hína ke ou Jehová omondoha chupe. Hermana Mirta. Ha ha'e he'i va'ekue ke siémpre ojapo la Itúa he'íva chupe. Ha ñande jasegi va'erã iñehémplo, jajapo la Jehová oipotáva, hasýramo jepe muchas vése jajapo hag̃ua. Upeichaite. Ha mba'e rresultádo ome'ẽta la jajapóramonte upe mba'e? Ndaifásilramo, ifásilramo, mba'e rresultádo, ermáno Gerardo? Por ejemplo, tuichaiterei ñanepytyvõta porque ha'e siempre ojapo itúvape la he'íva chupe. Ha ñande avei tuichaiterei ñanepytyvõta porque ndaha'éirõ ñande perfecto, ni imperfecto jepe ñañeha'ãmpaite. Ha upéva Jehová la oguerohorýva ñanderehe. Eso, gracias mante. Jahechamína peteĩ video ha jajesarekomína umi ejemplo, mbohapy ejemplo, mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ñamohu'ãvo ñandeperseguívo ha hetave hendáicha. Tres ejemplo, jahechamína la video, por favor. Che mitãme chegustámi akue pe texto de Proverbio 3, 5 ha 6. Rekonfia va'erã Jehováre nde py'aite guive. Ha che ajaposékuri upéva jahecha hag̃ua oikótapa. Chegustáramo jepe umi mba'e aaprendéva Jehovágui, che asegi akue amotenonde umi mba'e apensávante. Peteĩ persóna ohayhu añetéramo Jehovápe, siémpre odesidíta umi mba'e Jehová oipotaháicha. Ha peteĩ tiémpore che ndajapói kuri upéva. Upérõ oĩkuri oñemoĩva orerehe. Upévare roikuaa porã ha'ekuéra oretopáramo ropredikahápe hína, oreguerahataha kárselpe. Péro Jehová organisasión oreprepara porã roikuaa hag̃ua mba'épa rojapóta umícha jave. Chemandu'a umi polisía chejagarrárõ guare, chegueraháta hikuái Chicágope. Ha tapére oporandu chéve hikuái mba'épa la ajapo va'ekue. Upépe aaprovecha ha apredika chupekuéra una órare. Upéva aanotákuri che infórmepe entéro upe rire. Ore ndaorepochýikuri umi mba'e oiko va'ekuére orerehe, pórke Jehová organisasión orepreparáma voi kuri. Ajeguerahákuri kárselpe peteĩ fin de semánare, ha upérõ che ndaikatúikuri ajapo mba'eve, upémarõ aaguantámante. Asẽ rire apyta ógape dos día rupi, ha upéi aha jey la che asignasiónpe ha asegi apredika. Aheja opaite mba'e Jehová pópe, ha taha'e ha'ehápe ha okuida porãiterei va'ekue orerehe. Upéi ñañepyrũma hendu umi músika vai omomýiva la héntepe heko vai hag̃ua ha irrevélde hag̃ua. Ha chegustaiterei pórke che ajapo kuri la ajaposéva, péro la aiko lája cheraha vaíma kuri. Upéi aju cherekoky'a, añedroga, cheka'u ha cheviolentoiterei. Mba'eve naisendídoi chéve, añeñandu che año ha umi che ajerovia akuére chetraisiona. Upéi chemandu'a umi mba'e aaprende va'ekue Jehovágui ha mba'eichaitépa avy'a akue upe tiémpope. Upévare añemoag̃ui jey Jehováre. Aleérõ guare Mateo 16, 24 oguapyeterei cherehe. Pépe he'i ñañembyesarái va'erãha ñandejehegui. Che aikuaáma voi kuri pe téxto, péro ndajepy'amongetái hese. Aikuaa porã kuri tekotevẽtaha akambia la che aktitu ha la aiko lája. Che ningo núnka name'ẽiva oportunida Jehovápe chepytyvõ hag̃ua. Upévare adesidi ajerovia hese ha ajapo umi mba'e aaprendéva. Pya'e voi añepyrũ ahecha mba'eichaitépa che rekove omehora. Umi mba'e ni naimo'ãi akuépe ikatu kuri akambia. Che apensámi peteĩ ermánore ojekuaa progresaha oñeme'ẽramo chupe heta priviléhio ha asignasión. Ha upépe apilla che orgulloso'íma hague. Upéi ava riremínte Brooklynpe, asẽ predikasiónpe pe koordinadór de ansiánondi. Ha'e he'i chéve, Oúkuri pe kárta nde kongregasionkuégui ha nanerrekomendái hikuái reservi hag̃ua siérvo ministeriálramo. Mba'ére upéva? Ha che ha'e chupe, Oiméne oguerekógui álgo che kóntrape mba'e. Ha ha'e he'i chéve, Epepepepepe, eha'arõmi upepete, nde natekotevẽi ere chéve mba'eve umi ansianokuéra kóntrape. Eñeha'ãnte ejapo porã la nde traváho ha Jehová oñenkargáta upe rire. Upépe ha'etévaicha chéve Jehová chejokóva ha he'i chéve, Ko'ág̃a nañekonsentrami umi mba'e nde rejapóvare ha ani epena umi ótrore. Ha upéva chepytyvõ ani hag̃ua apensa aguerekómante va'erãha peteĩ priviléhio Jehová organisasiónpe. Upéva rangue, cheumílde, chepasiénsia ha aporohayhu va'erãha. Umíva la chepytyvõtava cheñe'ẽrenduve hag̃ua Jehovápe, péro che cheresarái kuri aikóvo umívagui. Aikórõ guare che aikoseháicha núnka nasẽporãimi va'ekue. Péro ko'ág̃a aikuaa Jehovápe ha ajapo umi mba'e ha'e oipotáva. Ha peichagua vy'a ndahupytýiva araka'eve che rekovépe. Jehová ningo oipotaiterei che amehorave ahávo káda día. Ha'e upéva la oha'arõva chehegui ha upévare ahayhuetereivéntema chupe. Che añandu kuri Jehová oñangarekoha cherehe ha chepytyvõ akambia hag̃ua apensa lája. Upe rire okambia umi mba'e iñimportantevéva chéve che rekovépe ha upéva chepytyvõ avy'ave hag̃ua aservívo Jehovápe. Ha ha'e hetaiterei hendáichama chevendesi. Entéro mba'e ajapóva Jehová servísiope, taha'e jepe michĩmíra'e, chembovy'aiterei. Ha ikatu oime nde repensa mba'épa la iporãvéva ndéve g̃uarã. Péro che ahechakuaa eikóramo Jehová oipotahaichaite, katuete osẽ porãvéta ndéve entéro mba'e. Mba'épa ñaaprende jajapo va'erãgui entéro mba'e Jehová oipotaháicha oĩ jave ñandepersegíva térã ñañemomba'eguasu ñañemoñuhãséva o ñanderekovai ha ñanemomba'eguasu hag̃ua? Hermano Lucas. Y a mí me gustó mucho lo que mencionó el tercer hermano, creo el hermano Lars era su nombre, de que él antes tenía la forma de pensar equivocada, que no era la misma de Jehová, que para progresar solamente uno lo hace con los privilegios. Pero en realidad se olvidó que para Jehová lo más importante es ser una persona espiritual y cultivar cualidades. En este caso, la que a él le faltaba, la humildad. Y que solo los privilegios son bendiciones o regalos de parte de Jehová. Eso, muchas gracias Lucas por tu comentario. Acá estoy enterovetévape ñanepytyvõkuri upéva. Muchas gracias avei, hermano Francisco. Ko'ág̃a jahechase umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe, ndépa reipota ha'ekuéra ou jey osapyta hermano Jesús kárgo. Mávarepa ñañe'ẽta ko diskúrsope? Bueno, umi oñenohẽ va'ekuére kongregasióngui. Ha ñande ñaime segúro Jehová oipotaitereiha ha'ekuéra ou jey. Hetaiterei versíkulo en la Biblia ohechauka ke umi oservi va'ekue ántes Jehovápe ha ko'ág̃a ndoservivéima pórke oñenohẽ chupekuéra kongregasióngui. Hetaiterei párte en la Biblia jatopa mba'eichaitépa Jehová oreko pe deséo ha'ekuéra ovolve jey. Jahechamína peteĩnte. Poinvita jaleemi hag̃ua chendie Ezequiel capítulo 18. Ezequiel capítulo 18 ha versículo 31. Kóva peteĩ ehémplo mba'éichapa Jehová oipota la umi oñemomombyry va'ekue, umi oñenohẽ va'ekue kongregasióngui ou jey. En este káso ha'e oñe'ẽ umi israelítape. Ha he'i chupekuéra, Peẽ Israel rogaygua, peipe'a pendejehegui entéro mba'e vai pejapo va'ekue, ha pembopyahu pene korasõ, ha pekambia pepensa lája. Mba'ére piko pemanómante va'erã? Si, péva ha'e la Jehová deséo. Péro la pregúnta ha'e, nde ha che, jaipotápa avei umi oñenohẽ va'ekue kongregasióngui ou jey? Kláro ke si jaipota, ajépa. Péro ikatu hína jajapo álgo ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Mba'épa ikatu ñande jajapo ñaipytyvõ hag̃ua umi oñenohẽ va'ekuépe kongregasióngui ou jey hag̃ua? Bueno, álgo siémpre ofunsionáva ha'e hína ñande voi ñaneovediénteramo umi prinsípio bíblicope. Mba'éichapa Jehová oipota ñande jatrata chupekuéra? Jahechamína la Biblia. Jaleemína ko'ág̃a Primera a los Corintios, capítulo 5. Primera a los Corintios, capítulo 5. Ko capítulope oñeme'ẽ la instrucción de que umi opeka vaíva Jehová renondépe ha noñearrepentíriva, oñenohẽ va'erã congregación-gui. Ha umi oñenohẽma va'ekuépe, mba'éichapa jatrata va'erã? Emañamína pe versículo 11-re. Primera a los Corintios 5, 11. He'i, Péro ko'ág̃a askrivi peẽme ko mba'ére. Peteĩ ermáno oikóramo heko vai, noñekontentái ha oipotapotave, oadora ta'anga, he'i japu hapicháre, ika'u térã imonda, anive pejehe'a hese, ha ani voi ni pekaru umichaguándi. Entonces, mba'éichapa Jehová oipota jatrata chupekuéra? He'i anive jajehe'a hesekuéra, ha ani voi ni jakaru hendivekuéra. Péa ha'e la instrucción de Jehová. Oiméne ou ne akãme, Hermano, epytamína upepete. Nde'íri piko ra'e en el informe 2 de 2024 del Cuerpo Gobernante el mismo hermano Sanderson nde'íri ko'ág̃a ikatuha ñañe'ẽ chupekuéra? Ikatuha jasaluda chupekuéra? Si he'i, ajépa, upeichaite. Péro ko instrucción nokambiái. El hecho de que ko'ág̃a ikatu ñañe'ẽ hendiekuéra, en el sentido de que ikatu jasaluda chupekuéra oúramo reunionhápe, térã ñahenói álgienpe ou hag̃ua rreunionhápe ñainvita hag̃ua chupekuéra, nde'iséi ko'ág̃a ikatuha ñande jajehe'a hendiekuéra, térã jakaru hendiekuéra. Pe ñemañaha de agosto de 2024, en la, en la, en el capítulo, en el artículo 35, oñe'ẽvo pe témare, he'i en el párrafo 13 que la, umi oñenohẽva'ekue congregación-gui he'i ndovaléi jajehe'a hese ni ndovaléi jakaru umichaguándi. Péro pe versículo, pe capítulo, pe párrafo 14-pe, el mismo artículo, omombe'u ñandéve de que si es que ñane conciencia opermitíramo, ikatu jasaluda chupekuéra oúramo reunionhápe, térã ikatu ñainvita chupekuéra ou hag̃ua reunionhápe. Péva ikatu jajapo. Péro ko principio nokambiái. Ndovaléi jajehe'a hesekuéra. Ndovaléi jakaru hendiekuéra. Mba'érepa? Pe mísmo artíkulope he'i ke umi oñenohẽva kongregasióngui ha'ekuéra voi orrompe la rrelasión, primero kon Jehová ha orrompe la rrelasión kon su puévlo. Ha'ekuéra voi odesidi osẽ la kongregasióngui. Entonces ñande ndajajehe'ái hesekuéra upévare jasegívo ko prinsípio de Primera a los Corintios capítulo 5 versículo 11. Péro, mba'épa la diferénsia éntre ikatu ñañe'ẽ álgienpe jasaluda chupe ha jajehe'a hese? Ñamañamína peteĩ ta'angáre. Ko'ápe jareko mokõi, mokõi fóto. Peteĩme jahecha peteĩ família okaruha hína oñondive. Okomparti oñondive con mucha alegría. Ajépa? Entonces la comida jajapo entre amigos, en familia. Péva ha'e peteĩ momento muy agradable. Peichagua momento ndaikatúi jahasa peteĩ oñenohẽva'ekuéndi congregación-gui. Péro pe ótro fótope jahecha peteĩ ermána oreko álgien oikuaa ha'e oñenohẽ va'ekue kongregasióngui, entónse ohenói chupe, Terehomína ág̃a salónpe. Y la persóna odesidi ou, Bienvenida, avy'aitéiko reju haguére. La ikonsénsia opermiti chupe ojapo upéva. Así ke péva ha'e peteĩ kámbio oĩva ñane organisasiónpe ko'ág̃a. Péro pe nokambiáiva ha'e ndaha'éi ko'ág̃a upe haguére, Eju atu jakaru, eju jahasa ore aniversário ha ejumína ñakomparti orendie. Upéva ndovaléi jajapo. Jasegíramo ko instruksión, ko prinsípio bíblico, upéicharõ ñande jakolavora hína Jehovándi ha jareko el mísmo deséo de Jehová, ha'ekuéra ou jeývo. Emañamína ko'ág̃a pe versíkulo 32 de Ezequiel, kapítulo 18 jalee va'ekuére. Ha mba'eichaitépa Jehová orroga kuri umi israelítape. Ha ko'ág̃a upeichaite avei ojapo ha'e umi oñenohẽ va'ekue kongregasióngui. Versíkulo 32 he'i péicha, Chéve ningo nachembovy'ái oĩramo omanóva, he'i Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e. Upévare pejevýna pene rembiapo vaikuégui ha peikovéta. Jasegívo ñande ñaneñe'ẽrendu Jehovápe, la mísma kósa ja'e hína chupekuéra, ha'ekuéra ou jey hag̃ua kongregasiónpe. Ñane kondúkta rupive, ñane ovediénsia rupive, ñaipytyvõta hína chupekuéra ha'ekuéra ou jey hag̃ua ñanendive. Muchas gracias, hermano Jesús, pende parte porãite ha umi recordatorio porãite avei. Muchas gracias, hermano. Ko'ág̃a jahasase pe parte número 10, estudio bíblico congregación pegua, ha upearã jaheja hermano José Díaz cargo-pe. Ikatúpa peabri pene libro eaprendeve umi historia. Ñaanalisáta pe lección 56 ha 57. Pe lección 56 la itéma he'i Josías omomba'eterei va'ekue Jehová léi. Entonces ñaanalisávo ko'ã texto poranima che hermanokuéra pekomenta hag̃ua ha avei oime oĩva su rupive hína avei ikatuhína avei pekomenta. Ñaanalisána pe lección 56 ha hermano Gustavo ñanepytyvõta la lectura. Ñahendumína la lectura por favor. Josías oreko va'ekue ocho áño oikórõ guare chugui rréi de Judá. Upe tiémpope umi hénte ojapo va'ekue máhia ha oadora umi ta'anga. Josías orekórõ guare dieciséis áño oikuaase va'ekue mba'éichapa oadora va'erã Jehovápe. Upéi, orekórõ guare veinte áño, oñepyrũ ohundi umi dios fálso ra'anga ha umi altár oĩva upe paíspe. Ha orekórõ guare veintiséis áño, opreparapaite umi mba'e oñekotevẽva ojarregla hag̃ua Jehová témplo. Pe súmo saserdóte hérava Hilquías otopa pe témplope peteĩ rróllo oĩháme Jehová léi. Ikatu oime Moisés ra'e la oskrivi va'ekue upe rróllo. Pe rréi sekretário hérava Safán oraha Josíaspe pe Jehová léi ojetopa va'ekue ha olee chupe en vos álta. Josías ohendúvo umi mba'e he'íva pe lívro de la léi, ohechakuaa pe puévlo hetaiterei tiémporema ndojapoiha oikóvo ra'e Jehová oipotáva. Upévare rréi Josías he'i Hilquíaspe, Jehová ipochyeterei hína ñanendive. Eñe'ẽmína hendive ha eporandu chupe mba'épa ikatu jajapo. Ha Jehová he'i pe profetísa Huldápe, Judá ningo oñemomombyry chehegui. Che akastigáta chupekuéra. Péro ndajapomo'ãi upéva Josías ogoverna aja pórke ha'e iñumílde. Rréi Josías ohendu rire la Huldá he'íva, oho pe témplope ha ombyatypaite upépe entéro umi oikóvape Judápe ha olee chupekuéra Jehová léi. Upéi Josías ha pe puévlo kompletoite opromete iñe'ẽrendutaha Jehovápe ipy'aite guive. Upérõ ojapóma heta áño umi oĩva Judápe ndofestehavéi hague pe Páskua. Péro Josías otopa Jehová léipe he'iha káda áño ojejapo va'erãha pe Páskua, ha upévare he'i pe puévlope, Jajapo va'erã pe Páskua Jehovápe g̃uarã. Upéi Josías omanda ojeprepara hag̃ua heta sakrifísio ha oĩ hag̃ua peteĩ grúpo opurahéiva pe témplope. Ofesteha hikuái pe Páskua ha upéi siete día aja ojapo avei hikuái pe Fiésta del Pan Ilevadura'ỹva. Péicha peichagua Páskua ndojejapovéiva Samuel omano guive. Jahechaháicha, Josías omomba'eterei va'ekue Ñandejára Léi. Ndévepa igústo avei reaprende Jehovágui? Pregúnta ko leksión pegua. Primera pregúnta, Mba'épa ojapo Josías oikuaa rire mba'épa he'i Jehová léi? Ermána Cirila. Muestra que cuando Josías tenía 16 años, quiso aprender a adorar a Jehová de la manera correcta. Y cuando tenía ya 20 años empezó a destruir por eso los ídolos, los altares, y esto lo hizo por todo el país. Y cuando tenía 26 años, preparó todo para reparar el templo de Jehová. Upeichaite, hermana Cirila, muchas gracias. Hermana Egle. Ha ha'e ohendúvo pe léi ojetopa va'ekue, ha'e he'i oñeme'ẽ en cuenta de que el pueblo ndojapovéima la Jehová he'i va'ekue. Incluso el relato he'i que ha'e omondoro la ijao ohechauka hag̃ua ombyasy hague upéva jepa. Ha entonces upe rire ojapo los arreglos ikatu hag̃uáicha el pueblo oñekompromete ojapo hag̃ua la Jehovápe ogustáva. Upeichaite, hermana Egle. Ñamañávo pe primera ilustración-pe, ikatu jahechami, jahecha primera reacción de Josías ohendúrõ guare pe secretario olee chupe la léi. Mba'épa jahechakuaa. Mápa ikatu omoñe'ẽmi ñandéve? Hermana Amelia. Ha pépe ningo ha'e oñeme'ẽ en cuenta que oleévo ohechakuaa que todo el pueblo había desobedecido a Jehová por muchos años. Entonces upépe ha'e la he'i que Jehová ipochyeterei ha hína porque justamente ndojejapóigui hendaitépe las cosas. Upeichaite, hermana Amelia. Hermano Sebastián. Me gusta la reacción de Josías porque al toque ha'e he'i Hilquíaspe, eñe'ẽmína hendive ha eporandu chupe mba'épa ikatu jajapo. O sea que él estaba dispuesto ya a actuar automáticamente y enseguida oheka la guía de Jehová. Entonces péva ha'e peteĩ buen ejemplo avei. Upeichaite, Sebastián. Muchas gracias avei. Hermana Ana. Ha upéi olee rire pe léi katu javoactuáma. He'i ke ombyatyipaiteha pe puévlope ha olee chupekuéra Jehová léi ha upéi hikuái opromete iñe'ẽrendutaha Jehovápe ipy'aite guive. Upeichaite, hermana. Muchas gracias ne comentario porãitére. Jajapo pe siguiente pregunta-pe, mba'épa he'i va'ekue Jehová rréi Josíasre? Mba'épa he'i va'ekue hese upe rire? Hermano Francisco. Jehová odicta la isentencia que ocastigataha pe pueblo-pe porque ndojapói la ha'e he'íva. Péro avei he'i Josíasre que ndojapomo'ãi itiémpope porque ha'e iñumílde. Entonces mba'éichapa ohecha chupe Jehová pe actitud porãre. Upeichaite, hermano Francisco. Ñameñemína la relato la Biblia-pe. Ñanemi ikatúramo. Segunda de Reyes, capítulo 22, jaleéta 10 al 13, ha upéi versículo 18 a 19. Máva ikatu oleemi ñandéve? 10 al 13 primeramente, capítulo 22, 10 al 13. Hermano Gustavo, ha versículo 18 a 19, ma Sofi. Pe sekretário Safán he'i avei pe rréipe, Pe saserdóte Hilquías ningo otopa kuri peteĩ lívro ha ome'ẽ chéve. Ha Safán oñepyrũ olee pe lívro pe rréi renondépe. Pe rréi ohendupamírente umi mba'e he'íva pe lívro de la léipe, omondoro ijao. Upémarõ pe rréi omanda pe saserdóte Hilquíaspe, Ahicam, ha'éva Safán ra'y, Acbor, ha'éva Micaya ra'y, pe sekretário Safánpe ha Asaya pe rréi siérvope, Tapehóna che rehehápe, pe puévlo rehehápe ha kompletoite Judá rehehápe, ha peporandu Jehovápe umi mba'e he'ívare ko lívro ojetopa va'ekuépe. Pórke Jehová orrenega ha ipochyeterei hína ñanendive umi ñande tuakuéra ypykue ndojapói haguére umi mba'e he'íva ko lívrope, ha nokumplíri rupi umi mba'e ojeskrivi va'ekue pype ñandéve g̃uarã. Péro pe rréi de Judá penembou va'ekue, penembou va'ekuépe pemba'eporandu hag̃ua Jehovápe, peje va'erã kóicha, Péicha he'i Israel Jára Jehová, Nde rehendu kuri umi mba'e oikótava, ha rehechauka ne korasõ porãha ha ne reñemo ha reñemomirĩha Jehová renondépe, ha rehendu umi mba'e che ha'e va'ekue oikotaha ko lugár rehe ha umi hénte umi héntere, umi maldisión oúta oúva ko lugár rehe oútava chupekuéra ha mba'éichapa okyhyjéta hikuái umívagui. Upévare romondo Upévare remondo nde ao reñembyasýgui, remondoro nde ao reñembyasýgui ha nerasẽ che renondépe. Upéicha rupi avei che rohendúma, he'i Jehová. Muchas gracias, hermano Gustavo ha Sofi. Preguntas, hermanokuéra, mba'épa ñanembo'e ko relato Jehovágui? Hermana de Vareiro. Muchas veces uno no tiene un antecedente espiritual que toda la familia llega a conocer y amar a Jehová. En el caso de Josías, su papá no amaba a Jehová y su abuelo Manasés hizo muchas cosas malas y después al final se arrepintió. Y todo eso no impidió que Jehová viera el corazón de Josías. Lo ayudó muchísimo a progresar y por esa razón es un buen ejemplo para nosotros. Aunque no tengamos buena influencia, podemos llegar a ser valiosos ante los ojos de Jehová y progresar. Excelente, muy buen punto, hermana. Ñandumina y Sebastián. Ha Jehová ikatu he'i avei ndajapomo'ãi upéva porque ha'e iñobediente, ajépa. O si no, iñe'ẽrendu ha'e. Pero no, Jehová he'i porque ha'e iñhumilde. No le voy a castigar porque es humilde. Entonces, de todas las otras cualidades que tenía Josías, Jehová destacó su humildad. Eso nos enseña de que para Jehová la humildad es muy importante. Excelente, Sebastián, muchas gracias. Ñandumina, hermano Jesús. Che chemopensa la mba'eichaitépa Jehová oha'arõkuaa ome'ẽ hag̃ua ñandéve regalo. Y un regalo especial ajépa. Interesante que ojedividírõ guare el reino ojeprofetisáma kuri algo sobre Josías. Y es probable que ko libro ha'e Moisés voi oscribi va'ekue. Entonces mboy áño oĩ escondido aje. Entonces en un momento Jehová he'i kóva ha'e la momento ha arregaláta Josíaspe, porque ohayhu chupe aja, otopayka chupe. Así que a veces ñande a lo mejor ndajarrecibíri algo jajeruréva Jehovápe, ndaha'éi porque Jehová nome'ẽséi ñandéve, sino que ha'e oha'arõ hína el momento adecuado. Entonces kóva ko relato avei che chembo'e che paciencia hag̃ua, Jehová ipacienciaháicha. Muy buen punto, Jesús, iporãiterei avei. Ha pe siguiente pregunta, mba'éicha ikatu jaipuru ko relato ñande rekovépe? O ko mba'e ñaaprendéva. Hermano Lucas. Y cada uno de nosotros, sin importar las responsabilidades que tengamos, siempre vamos a recibir algún consejo o tal vez una corrección. Entonces nosotros debemos preguntarnos si es que tenemos un corazón blando, al igual de Josías, y aceptar la corrección con humildad y aprender de eso. Excelente, muy buen punto, bien, hermano Lucas. Hermana pastora. Pa Josías, por ejemplo, oikuaa la ojesegi ha'e la oikuaávarente, porque ndoikuaáikuri la léi Jehová ome'ẽ ituakuéra ypykuépe. La mba'eichaite peve para Ñandejára Jehová ojerure la oñekumpli hag̃ua la imandamientokuéra. Pero mba'eichaitépa ha'e ojapo pe cambio ha ndaha'éi ha'eñónte ha'e ojerure ipueblo rehehápe ha noñepensái ijehénte aja. Pero mba'eichaitépa oje oayuda chupe pe iñumilda omomba'e hag̃ua la Jehová léi. Ha ha'e omoĩ en práctica. Ha gracia que ha'e una persona tan humilde ha omoĩ en práctica todo su pueblo avei oho porã. Entonces chembo'e que la humildad ha ja iñimportante chéve g̃uarã ha acepta la Jehová léi che ndajevaséiva la che apensáva, sino la enseñanza de Jehová. Muy buen punto avei, hermana pastora, iporãiterei avei. Hermano Jesús, perdón, Lucho. Chéve che gusta Josías mba'éichapa ndorekóirõ jepe una buena compañía en la familia, ha'e siempre ojeporeka avei buenas compañías. Por ejemplo, imitãite guive ikatu kuri osegi los pasos, pero ha'e oheka umi profeta he'íva pe léi osẽrõ guare oho pe profetisa mba'épa he'i. Ha péva peteĩ buen ejemplo aja, capaz ndajarekói buena compañía ñane entorno-pe, pero si en la congregación siempre jatopáta hermano ñanepytyvõva aja. Upévare siempre ajapose la ha'e ojapoháicha aja. Ajejuntávo siempre hermano ikatuva'erã chemokyre'ỹ ajapove hag̃ua Jehová servicio-pe areko hag̃ua buenas cualidades avei. Excelente, Lucho, buen punto avei. Ajépa hetaite mba'e ikatu ñaaprende. Pero oĩve hína alguna lección jasegive hag̃ua ñaaprende ko estudio del libro rupive. Jamanteamína ko'ág̃a pe siguiente punto-pe, ajépa pe mba'érehepa oñeñe'ẽta sesión 10-pe. Ikatúpa hermano Gustavo emoñe'ẽmi pe párrafo, por favor. Jehová ningo ha'e va'ekue pe Rréi Todopoderóso. Ha'e pe Rréi Todopoderóso. Ha'e ymaite guive oprotehe isiervokuérape ha osegíta ojapo upéva pára siémpre. Por ehémplo, ha'e osalva va'ekue Jeremíaspe omanombotaitérõ guare peteĩ pósope. orreskatava'ekue avei Sadrac, Mesac ha Abednégope ojepoírõ guare chupekuéra peteĩ tatakua akúpe. Ha Daniélpe osalva pono ho'u chupe peteĩ leõ, umi leõ. Jehová oprotehe va'ekue avei Estérpe ikatu hag̃uáicha ha'e osalva isiervokuérape. Ha'e ndohejamo'ãi jasufri pára siémpre. Pe profesía oñe'ẽva pe estátua ha pe yvyramáta guasuetére ohechauka Ñandejára Rréino ko'ẽrõitéma oipe'ataha enteroite mba'e vai ojejapóva ko yvy ape ári ha ogovernataha ko múndo tuichakuére. Muchas gracias, Gustavo. Mba'épa ñaaprendéta kóa ko sección-pe, sección 10-pe? Oĩ tres puntos mencionaba. Hermana Amelia. Ha'e hína pe Jehová Rréino ha'eha hína el más poderoso que cualquier otro gobierno humano. Upeichaite. Siguiente, hermana Monse. Ha jahecháta Ester ha Daniel ehémplo, jajapova'erã ha'ekuéra ojapohaguéicha, ke ñande ñaime ñaimehápe jadefendeva'erã umi mba'e jaikuaáva oĩ porãha. Upeichaite. Hermana Karen, siguiente. Ha avei jahasa jave peteĩ situasión ijetu'úva ñakonfia va'erãha Jehováre, ojapohaguéicha Jeremías ha Nehemías. Upeichaite. Entonces ko'ã las tres puntos principal ñaaprendétava ko sección-pe, ajépa? Ha ñavanteámante oĩna. Lección 57 omoñepyrũva'erã kóa ko sección. La itéma ha'e, Jehová omondo Jeremíaspe opredika hag̃ua. Ñandu'ína la lectura, hermano Gustavo. Jehová oiporavo va'ekue Jeremíaspe oservi hag̃ua chupe kómo proféta Judápe. Jehová he'i chupe opredika hag̃ua umi hénte oikóvape upépe ha oavisa hag̃ua chupekuéra oheja va'erãha umi mba'e vai ojapóva. Péro Jeremías he'i Jehovápe, Che ningo chemitãiterei gueteri ha nañe'ẽkuaái heta hénte renondépe. Jehová katu he'i chupe, Ani rekyhyje, che roipytyvõta ha ha'éta ndéve umi mba'e erétava chupekuéra. Jehová he'i Jeremíaspe ombyatypaite hag̃ua umi kuimba'e omanda guasúvape Judápe, ha ojoka hag̃ua henondepekuéra peteĩ kambuchi ha he'i hag̃ua chupekuéra, Peichaite oikóta Jerusalén rehe. Umi kuimba'e ndogustaieterei la Jeremías ojapóva. Peteĩ saserdóte hérava Pasjur ombyepoti Jeremíaspe ha upéi ojopy chugui ipy ha ipo peteĩ távla kuápe, ha tóda la nóche Jeremías ndaikatúi ni oku'e upépe. Al día sigiénte, pyhareve, Pasjur opoi jey chugui. Upéi Jeremías he'i, Naaguantavéima, ndapredikavéima ko'ã héntepe. Péro ojapópa ra'e upéva? Nahániri. Jeremías ojepy'amongeta porã ha upéi he'i, Pe mensáhe Jehová ome'ẽva chéve, ome'ẽ va'ekue chéve ha'e ha'ete peteĩ tata rendy oĩva pe che retepýpe. Mba'éicha piko namombe'umo'ãvéi umi héntepe upe mensáhe? Upémarõ Jeremías osẽ jey opredika. Ohasa rire heta tiémpo, ojupi ótro rréi ogoverna hag̃ua Judá. Umi saserdóte ha umi proféta japúpe ndogustaieterei la Jeremías opredikáva. Upévare he'i umi prínsipe oĩvape Judápe, Ko kuimba'e ojejukava'erã. Jeremías he'i, Chejukáramo, pejukáta hína peteĩ kuimba'e inoséntepe. Che ningo amombe'únte la Jehová he'íva chéve. Ndaha'éi chéve oñantohávante. Umi prínsipe ohendu rire Jeremíaspe he'i, Ndovaléi ojejuka ko kuimba'épe. Jeremías osegi opredika, péro ko vuéltape ndogustái umi prinsipekuérape la he'íva. Upévare ojerure hikuái pe rréipe ojejuka hag̃ua Jeremíaspe. Pe rréi he'i chupekuéra ojapo hag̃ua la ojaposéva Jeremíasgui. Upémarõ ojagarra hikuái Jeremíaspe ha opoi chupe peteĩ póso pypukúpe omano hag̃ua. Pe póso tujúnte oreko, ha mbeguekatúpe Jeremías oike ohóvo pe tujúpe. Upéi peteĩ ofisiál oĩva pe palásiope hérava Ébed-Mélec he'i pe rréipe, Umi prínsipe opoi Jeremíaspe peteĩ pósope, ha omanóta hína jahejáramo chupe upépe. Upémarõ peteĩ pe rréi he'i Ébed-Mélecpe ogueraha hag̃ua hendive treinta kuimba'épe onohẽ hag̃ua hikuái Jeremíaspe pe pósogui. Jeremías ohasáramo jepe ko'ã mba'e, osegi opredika. Ndépa nderesegiséi Jeremías ehémplo ha epredika avei toiko la oikóva? Muchas gracias, hermano Gustavo. Moñe'ẽ haguére umi párrafo-kuéra. Pregunta ko lección pegua, Mba'épa oipytyvõ Jeremíaspe iñe'ẽrendu hag̃ua imitã guive? Mba'épa oipytyvõ Jeremíaspe iñe'ẽrendu hag̃ua imitã guive? Hermana Gloria. Ha ha'e ningo ndaha'éi la oñeñandu porãitereíva pórke he'i voi Jehovápe che chemitãiterei gueteri ha nañe'ẽkuaái la hénte renondépe. Péro mba'épa oipytyvõ chupe? He'i de ke Jehová voi he'i chupe ani rekyhyje, che roipytyvõta ha ha'éta ndéve umi mba'e erétava chupekuéra. Entónse jahecha mba'éichapa ha'e ojerovia Jehováre, upéicha rupi upéva oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha iñe'ẽrendu. Upeichaite, hermana Gloria. Muchas gracias. Hermana Maiko. Ha avei Jehová ombo'e Jeremíaspe mba'épa ojapo va'erã, ha he'íke ombotypaite hag̃ua umi kuimba'e omanda'u-asývape Judéape ha ojoka hag̃ua henondepekuéra peteĩ kambuchi ha he'i hag̃ua chupekuéra peichaite oikóta Jerusalén rehe. Upeichaite, hermana Maiko, muchas gracias. Hermano Carlos. Entonces jahecha mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe. Primeramente olehi chupe, upe rire ome'ẽ chupe ánimo con sus palabras ha upe rire ome'ẽ chupe instrucción mba'épa ojapo va'erã. Entonces Jehová ombo'e chupe ikatu hag̃uáicha ipy'aguasu ha'e. Upeichaite, hermano Carlos. Interesante peteĩ relato, bueno, explicación Jeremías orekóma hague 25 años-pe. Ha mitãrusu mbarete. Pero mba'épa la oforsavékuri chupe la opredika hag̃ua? Mba'e la omokyhyjevéva chupe? Hermana Mirta. Ha ha'e he'i ke ha'e noñe'ẽkuaái la umi hénte heta apytépe. Entonces upépe Jehová he'i chupe la ani okyhyje pórke ha'e he'íta chupe mba'épa he'i va'erã. Entonces jahecha ke ha'e por más ke okyhyje la oñe'ẽ hag̃ua la hénte apytépe, ha'e Jehová ome'ẽ chupe la ipytyvõ ikatu hag̃uáicha ha'e ojapo umíva. Upeichaite, hermana Mirta. Ha jahamína pe segundo pregúntape avei, mávapa ojokose oke Jeremíaspe anive hag̃ua opredika? Eh, hermana Egle. Heta realmente oĩ oñemoĩva hese. Y las personas que se supone que tenían que escuchar la voz de Jehová umi raẽvete. Por ejemplo, el sacerdote Pasjur, ha'e ombyepoti voi Jeremíaspe ojopy chupe chugui la ipo, ipo en un cepo, mbohasa chupe toda la noche voi upépe. Incluso upe rire ohasávo el tiempo, sacerdote jey umi profeta, aunque japu aja, ha'ekuéra avei oñemoĩ Jeremíasre. Upeichaite. Realmente, sacerdote he'i oservíva Jehovápe ajépa, supuestamente. Hermano Antonio. Avei omombe'u de que oñemoĩ hague hese ha he'i he'i voi omano va'erã ko kuimba'e umi príncipe, umi persona iñimportantevéva hína Judápe kuri oñemoĩ hese. Upeichaite, hermano Antonio. Ñamañañéra ko algunos versículos de ko relatogui, Jeremías capítulo 1, jaleemi 6 al 8, 6 al 9. Ha upéi jaleéta avei Jeremías capítulo 20, versículo 9 de jaleéta. Primeramente, Jeremías capítulo 1, 6 al 8. 6 al 9, perdón. Máva ikatu oleemi ñandéve? Monse. Ha upéi Jeremías 20, versículo 9. Mápeke. Monse leepa ñandéve, por favor. Primeramente, capítulo 1, versículo 6 al 9. Péro che ha'e, Anína Ñandejára Jehová regovernáva opa mba'e, che ningo chemitãiterei gueteri ha nañe'ẽkuaái. Upépe Jehová he'i chéve, Anítei ere, che ningo chemitãiterei gueteri, pórke nde reho va'erã entéro umi hénte romondóva rendápe, ha ere va'erã opa mba'e amandáva ndéve. Ani rekyhyje chuguikuéra, pórke che Jehová ha'e ndéve, Che aime nendive rosalva hag̃ua. Upéi Jehová oipyso ijyva ha opoko che jurúre, ha Jehová he'i chéve, Amoĩma che ñe'ẽ nde jurúpe. Vers, gracias, Monse. Capítulo 20, versículo 9. Upémarõ che ha'e, Nañe'ẽmo'ãvéima hese, ni nañemo'ãvéima hérape, péro che korasõme pe iñe'ẽ ha'ete voi tatarendy oĩva che kangue kuápe, ha chekane'õma ajejoko hague ha ndaikatuvéima aaguanta. Muchas gracias, Monse, nde lectura-re. Pregunta che hermano-kuéra, Mba'épa mba'épa ñanembo'e ko relato Jehovágui? Mba'épa nembo'e ko relato Jehovágui? Hermana Mirta. Ha que Jehová no solamente ñaneasigna peteĩ mba'e jajapo va'erã, sino que avei ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha osẽ porã, pórke ha'e la ivolunta siémpre ojejapo va'erã ha ha'e katuete ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jakumpli. Upeichaite, hermana Mirta. Hermano Lucho. Avei Jehová ñanentende. Ha'e ontende Jeremíaspe aja. Ha'e imitã ha noñe'ẽkuaái, he'i avei la asignación, la mensaje oraháta ndaha'éi la ivevyipa aja. Ha Jehová okomprende chupe aja, upévare he'i che roipytyvõta chupe. Ha péicha avei Jehová ko'ág̃a aja, a veces ikatu ñañandu incapaz jajapo algo, ñañandu ndaikatumo'ãiha. Jehová ontende upéva oikuaa la ñane limitación. Péro ha'e siémpre oĩ dispuésto ñanepytyvõ aja. Al igual ke Jeremías, jajeroviánte va'erã hese, al igual ke upéi ha'e ndaikatúi ni okirirĩ he'i. Entonces, Jehová rupive siémpre ikatu jajapo umi mba'e ha'e omandáva. Upeichaite, hermano Lucho, buen punto. Muchas gracias. Hermano Axel. Che gusta avei mba'éichapa Jehová okonfiaiterei isiervokuérare ha mba'éichapa ha'e si o si ñanepytyvõta. Jehová oipytyvõ okumpli va'ekue la ipromésa oipytyvõvo Jeremíaspe oiporúvo Ebed-Melécpe onohẽ hag̃ua chupe pe pósogui. Entonces péicha ohechauka Jehová ikatuha okumpli ipromésa ñanendive ñanepytyvõ. Entonces ko rreláto iporãiterei. Excelente, Axel. Upeichaite realmente. Muchas gracias. Interesante avei Jeremías he'i la noñe'ẽmo'ãvéima péro upéi noaguantái he'i. Hermana pastora. Ha upéva chemopensa la mba'eichaitépa ñane hermanokuéra oĩ otro lado ko'ág̃a oĩ encarcelado. Ha siempre jahecha video oruka ñande hikuái ha jahecha ha'ekuéra mba'éicha torýpe. Ha he'i ñande aje'i voi jaestudia haguéicha Jehová ñande prepara voi la mba'éichapa ñande ñande ayuda ha'e. Entonces ko'ã ojehúva Jeremíaspe ohasárõ ñane tiempo ko'ág̃a ñane hermanokuéra oaguantaháicha ñande avei ñanemombarete. Porque Jehová he'i voi avei ñande jajepersegitaha voínte la ñamombe'uségui la iñe'ẽ. Péape ã profecía ã oñekumplipa voínte ajépa. Péro mba'eichaite ñanemombarete la Jeremías. Ha'e oaguanta ha omombe'u hasta que naikane'õi ha hasta que kuri ikatu kuri okirirĩ, péro ha'e he'i tata rendýicha che pype. Ha upéicha ñande avei ha ñamombe'u la Jehová enseñanza ha ñanemombarete Jehová. Upeichaite, hermana pastora. Ha última porandu, mba'éicha ikatu jaipuru ko relato ñande rekovépe, manera personal. Hermano Darío. Algo ikatu jareko en cuenta ha'e hína ñande relación personal con Jehová. Jeremías, según el relato, Hilquías ra'y, ha mávapa Hilquíaspe el sumo sacerdote que era que estaba en la época de Josías. Ha'e la era hijo de profeta, pero en cambio ha'e okyhyje kuri al principio. Péro pe oñemongetápe Jehovándi ha'e oñemombarete, omombarete chupe Jehová, omombarete la irrelasión hendive. Entonces ikatu ñaaprende que cada uno ñande, no importa que tengamos antecedente de testigos, o sea, seamos de familia de testigos o no, cada uno ñande rehe odepende la ñamombarete ñande relación Jehovándi. Upeichaite Darío, buen punto avei. Hermana Cirila, ñandumi por favor. Cirila. Me recuerda este pasaje que cuando yo me hice recién testigo, me costaba bastante predicar. Tenía ese miedo, se apoderaba de mí porque no sabía todavía muchas cosas. Sin embargo, ahora puedo decir que nadie me puede detener porque busco la forma de hablar de Jehová en todo tiempo y a toda clase de gente. Buen punto, hermana Cirila, muchas gracias. Ajépa hetaite mba'e che hermano ñaaprende ko estudio del libro guive. Entonces, muchas gracias pene comentario ha pejeprepara porãite haguére. Muchas gracias, avei, hermano José. Y por ahí tenéis la de conducción del libro, avei. Muchas gracias, mante. Ajépa hetaite mba'e ñaaprende ko este día Jehovágui. Jahecha mba'éichapa Jehová ovaloraiterei ñamomba'eguasúrõ chupe ñande py'aite guive, umi mba'e jajapóva rupive. Péva la Jehovápe ogustáva. Jahecha avei kuri mba'éichapa iñimportánte jasegi umi instruksión oúva Jehovágui. Umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe iporãiterei kuri umi rrekordatorio. Heta mba'e ñaaprende ko este día. Oĩpa umi mba'e jahecha va'ekuégui ko este día ñane rreuniónpe pendegustáva, pemoĩséva en práctica? Ikatu pekomenta. Hermano Jesús. Pe video jahechava'ekuégui chemomandu'a jepa ke Jesús ojapohagueichaite la ha'e oúkuri ojapo hag̃ua Jehová voluntad. Entonces, oiméramo tekotevẽ ajapo algún cambio ikatu hag̃uáicha akumpli porãve upéva. Entonces, siempre añeha'ãse ajapo upéva. Ikatu hag̃uáicha chedeprovechove Jehovápe taha'e ha'éva la ha'e oipotáva che ajapo. Oikoite. Muchas gracias, hermano Jesús. Muchas gracias, hermano-kuéra, avei la pene comentario. Mba'épa jahecháta otra semana? Jehová siémpre ñandeprotehéta. Ha jahecháta mba'épa Jehová oipuru ñandeprotehe hag̃ua. Mba'épa ha'e umi médio oipurúva siémpre okuida porã hag̃ua ñanderehe. Ko'ág̃a opa mboyve ñande rreunión, oĩ algunos anuncios. Entonces ko'ág̃a ñame'ẽse la bienvenida a los hermanos Darío, Andrés Vareiro, Sebastián Ramírez, Lucas Martínez-pe, Axel Chávez ha Junior Acosta-pe avei. Entonces péicha oñekompleta la grupo. Ha upévare los trabajos oficialmente oñepyrũta el lunes 2 de febrero. Entonces jaguereko hag̃ua en cuenta. Muchas gracias mante hermano-kuéra umi trabajo pejapómavare voi hína ko'ã día-pe. Pendeguapoiterei gracias mante. Avei jarekose en cuenta ko'ápe estacionamiento jaguerekóva ikatúpa por favor jaestaciona de un sol, de un solo lado, amo gotyo lado pe calle. Entonces jaguereko hag̃ua en cuenta upéva. Avei pe puerta del lobby jaikekuévo ikatúpa jaestira del lado izquierdo jaike hag̃ua ha ñasẽ hag̃ua ñamaña lado derecho. Entonces péicha ifacilve ha ikatu jacuida avei el salón. Mbeguekatúpe japilláta hína chupe. Muy bien. Ha ko'ág̃a ikatu ñañembo'ymi por favor. Japurahéi Jehovápe pe cántico pe purahéi 55, Aníkena rekyhyje. Entonces japurahéi hatã porã ha upéi ñañembo'e Jehovápe. Jehová, ore Ru roiméva yvágape, muchísimas gracias mante Jehová, ikatu haguére roime ko este día nde rógape, hetaite mba'e Jehová roaprende ko este día ndehegui. Upévare Jehová rojerure nde Espíritu Santo ikatúramo rosegi hag̃ua rojepy'amongeta en la semana, ko'ã díape. Mba'éichapa Jehová ikatu romoĩ en práctica umi mba'e roaprende va'ekue ndehegui? Mba'éichapa ikatu cada día romejorave como siervos tuyos? Ha péicha nde oreguerohory hag̃ua. Upévare por favor eme'ẽmína ore siempre pe arandu, nde guía, rojapo hag̃ua entéro mba'e ndéve ndegustaháicha. Gracias ikatu haguére Jehová roñereuni ko salónpe, ikatu haguére entéro preparativo ojejapo va'ekue ha ojejapóva edirihi porãite Jehová. Ekuidamína orehe rohokuévo jey ore rógape, rog̃uahẽ porãmi hag̃ua Jehová, ha péicha ko'ẽrõ guive rojapo entéro mba'e avei oĩva umi trabajo, tanto seglar como espiritual, nde rupive Jehová. Ore imperfecto rupi rojavy, ro'e, rojapóva rupive, por favor Jehová oreperdonamína, ha gracias mante pende misericordia-re. Romog̃uahẽse nde ko ñembo'e Jehová, ha roheja nde pópe ko pyhare, en el nombre de Jesús. Amén. Ikatúpa ñasẽ peteĩ fótope jaha mboyve ñane salón pyahúpe. Peteĩ. Sí.